TK 2022 sefer sayılı İstanbul'a gidecek uçağımız için son uyarıdır. Lütfen çıkış kapısına doğru ilerleyiniz. Teşekkürler. Hadi Toprak. Seninle aynı uçağa biniyor olmamız, aynı ülkeye gidiyor olmamız benim için hiçbir şey ifade etmiyor Ece. Bunu biliyorsun değil mi? Önce bir gidelim buradan. Sen bu şehrin kasvetinden bir kurtul. Eminim her şey değişecek. Hiçbir şey değişmeyecek. Belki de başka diyarlara, başka denizlere giderim dedim. Bundan daha iyi bir şehir vardır bir yerde nasıl olsa diye. Ama bu şehir Isparta bırakmayacak peşini. İzleyecek durmadan seni. Çünkü ben buradayım. Yüreğim burada. Ve senin için atıyor. Sen yanımda yokken kalbim Eğirdir'in ortasında sanki bir ceset gibi gömülmüş oraya. Nereye çevirsem gözlerim, nereye baksam burada sen varsın hep. Geri dön. Ne olur geri dön. Beni bir başıma koyup gitme ne olursun. Nasıl ki bulutlar gökyüzünü bırakmıyorsa sen de beni bırakma. Geri dön. Ne olur geri dön. Yoksa çaresizim bütün sokaklarında bu şehrin. Böyle viran, böyle dertli beklerim dönmeni. Çünkü sen benim bir gülün yaprağına yazılmış kırık dökük masalımsın. Gonca! Gitmedin mi? Gitmedim. Gidemedim. Sırrı abi emniyette bulamadım. Ondan sonra da sana yetişmeye çalıştım ama yetişemedim. Korkma. Korkma geçti. Geçti artık. Geçti. Buradayım ben. Buradasın değil mi? Buradasın. Neden gittin Toprak?